Are tam gotha nangmani. Tini phungai ang mane bwchaui naina thangkha ta ani bwkrajwk tang tini khe bwchaya ang tong hinwi. Hwnkhe naina hin thangba, hwnkhe naina hin thang tongmani ang tang naiya kho. Ulo naiya nang mairang khan tarang swrwng kari sigana sakha ta. Hwnkhe ani kaki phaikha hwnkhe tini tang nini bwkrajwk ba chini ang thaliya hin sakha ta. Hwnkhe sido tini ba tang silai bwchai tongkha tongmani ang khulok nai gana doga hin sakha ta. Hwnkhe doga thang khuloknai ba yakung yak suja suja wng tongkha. Hwnkhe suja wng tongma pore ang er pore mung bokhorok. Saboni suja wng yakung? Ani mani ta. Da. Hwnkhe mung bokhorok ba tang khakalap gana phaijak hin tongkha. Hwnkhe khakalap gana phaijak mung to wngna kok ya mukhuruk bai thuka hwnkhe to otwi khe phaina kok ya suja khaiwi hinwi tongkha. Hwnkhe olo khai mwtwi khe totra naisonai ba totra o kusu kwrwi. Sabo le tan khana bono? Sabo le tano hinmani tak mwnai no tano hin mankha ta. Bo mwnai? Se tak ani buprang rok ta. Kusu rok? Kusu, jotoni kusu. Bo nogo walaijak rok ta? Ehe, walaijak kunu kwrwi. Kunu walai suglai kwrwi. Bwthainani mung khai? Haricharan. Haricharan. Je thwinaini mung khe tamo sa? Parvati. Bini umor rok bwswk wngkhana? Bini boyos? Wngkhana 55 rok wngkhana. Je bwthainani khe? Bwthainani khe to 20 ati rok no wngkha. Emne tabuk je bwthainani borok, borok oro da na police de twlangkha? Police o rikha. Police o twlangkha. Mo para khai? Mo Radhanagar. Koita rogo norok thwimani rok sa? Koita o thwimani samana hwnkhe eko phung 5:30, 6ta no himmankha ta. Horo da butharkha na bono? Horo da butharkha na phungo da butharkha saimaya, tokhon chwng phungai nukha ta. Emne bo chuwak rok no da nwng? Ehe. Chuwak rok walai sulai wngwi da butharkha? Ehe, ehe, ehe. Kun chuwak rok nwngya? Ehe. Hwnkhe tamni bagwi butharkha na amo saimaya na? Tamni bagwi butharkha abole saimaya, hwnkhe o swkang bo horo mane da twiwi wngkoi tongo hinsa. Samno bini mano bwthana bagwi? Bwthana nai tam khaio nai hwnkhe twio hinsa ta bo. Twio. Ano phungai kha hwnkhe no bwchai phaikha khe saka hwnkhe ang saka, phaidi nwng oro thupaidi aro ta thudi. Chwng bai no phaiwi nwng thudi hinwi miya horo bo saka. Hwnkhe thangliya ta norok bai? Ehe, thaya. Oro thunani hinsa bo. Hwnkhe thuna khe thuriya kon hinwi maya kok khurui ang no berai rikha ta. Eme sikla na kaijiya kho? Sikla, kaijiya kho. Acha, hambai. আজকে সকালবেলায় 6:30টার দিকে আমাদের থানাতে খবর যায় যে রতনপুর জরাপাড়া রাধানগর একটা ঘরের ভিতরে একটা মহিলা নাকি মৃত অবস্থায় রয়েছে। সাথে সাথে আমরা আসি এবং আমার সিনিয়র অফিসাররাও আসে। তারপর আমরা পিও কর্ডন করি এবং জানতে পারি যে, যে মহিলা মারা গেছে ওনার নাম পার্বতী জরা। ওনার ছেলে ওনাকে, ছোট ছেলে ওনাকে মেরেছে। তো ডেড বডি এখন ঘরের ভিতরেই রয়েছে, আমরা ফরেনসিক টিমের জন্য অপেক্ষা করছি। স্যার, অ্যাকচুয়ালি ঘটনাটা মানে মৃত্যুটা কিভাবে মার্ডার করেছে স্যার? না, এখন ইনভেস্টিগেশন চলছে, ইনিশিয়াল স্টেজ, এখন তদন্তের স্বার্থে আমরা কিছু বলছি না।